Ti piyesta tayo tatta nga aldaw, haan piyesta ni San Pablo. Piyesta ti panagbabawi ni conversion of Saint Paul. Haan nga piyesta ni San Pablo. Conversion of Saint Paul. Daya ti meaning na, dito ti kaya nga sa una ti piyesta tayo, di panagbabawi na. Anya tinapasamak ni Pablo may isa nga leader dagiti soldado nga dagiti Hudyo, amin nga mamatikin Kristo kalpasan nga nagungaren, amin nga dagiti mangideklara nga mamatikin Kristo, biruken da, papatayan da. Iso nga ni Esteban ni imuna nga martir na idibinansag da in command at dadjay ni Saulo. Iso na ti may nga nang ikuman, iso nga imuna nga martir idibinato da, stone to death, binansag da nga pinatay, adda dyan ni Pablo, iso pa'y tinay kuman. Ngam no kuna na daddo mga maibasa, iso tinagigan kadagiti kagay, dagiti nang bansag kining Esteban. Nayay, ti kuana. Katapta ni Pablo, mapanji Damasco, apan nabiruken, dagitay kay mamatikin Kristo, papatayon da, ibalod na. Imbalod da dagiti babae, papatayan da. Ngam kabayatan di danda ni makadanon iji Damasco, at da bigla nga lawag, libag. Nagnag ni Saulo, ti dati nga nagan na, Saulo, ijay kabalyo na. Iso nga ti image ti Saulo, ti pa nagbalbaliw, iji piyesta na, di nakasakay ni Saulo, ti Saulo pala nagan na, iji kabalyo, nga matintinag. Daya tiladawan na tatang at piyesta. Kano ni San Pablo kuna tayo, kitkita, the year of Saint Paul, kitkitaan tayo no makakita kayo tiladawan ni San Pablo, natayag, natangos ti agong na, mayat ti buok na, straight, ngamhaan. Ti description dakin ni Saulo, dayay gilibro na, the year of Saint Paul, bald ludingas, nagsabat ti kiday na, kaslakan niya yun, nagsabat no, magsobrang agsurat. Penguin nose, kuna nakala natangos ti agong na, batit, kaslakan niya klaeng, kasla kumabasta, haan nga natayag, basit, sa lakob ti saka na. Haan nga dahiti nataur ko mga dahiti ko, kasla medyo, kasi ti description da, ti original description ni San Pablo. Kayso nga dahil ti piyesta na tata, di panagbabawi na, di panakatinag na. Kaya di naanagan na di kabalyo na, nagbulagan ta, lawag nga rod. Kaya kuna na, Saulo, apay nga itugtugod na, si Asino kaapo, siyak ni Jesus, kunanan, ingka, sarakan dahil nga tao ni Ananias, si Sudayayan, the rest is history. Aging gana, nga tibiyag ni Saulon, idinasarakan na ni Kristo, tinalikodan nan, di jay pamati na, hudyong at iso na leader, namatin kin ni Kristo nga nagungar. Nanipod idin, iwarwaragawag nan nga usto, nagungar ni Kristo, inwarwaragawag nan. Aging gana nga dagi kakadwa na maglaeng, isudan ti mang tiliw keng kuana. Isunan ti mapapatay. At dapat di istoryada nga, at dapat di paset nga, dinuno jay ayan na nga, dati nga second floor ti balay. Kagapota sirken dan apandaalaan, tingkas ta dagi kakadwa na, impauy-uy dati indayon ijay tawa tapno makalibas laeng ni Saulo. Kinagdaldalyasat na naggigan pa iti baybay no mapandi sa bali nga ili, nagdaldalyasat iti baybay, agbangbang ka, na mabalod agsurat lata, dagi surat na kadatito, dagi jay surat na, ado ti surat na, nga nabalod, isugar dagi surat ni San Pablo, kadagiti, daya Hebro, Rokoko, Galaep, Colossians, Galatians, Ephesians, Philippians, Galaep, Pilimon, Colossians, Timothy, Timtet, Tito, Pilimon, Hebro, daya Hebro, surat na dayay, ngam awan, surat kadagiti Hebro, surat na dayay. Jay style of writing, anang ingkabil ti author na ngamin di jay, kay isuna, kendagiti aramid ti apostoles, and dayjay surat na ni San Pablo dayjay. Kano makita dayo di jay panagbiag ni San Pablo, talaga nga nag 360 degrees kuna na kumanya,
From, dahi mang papatay, patpatayon na tinagan ni Kristo, idinasarakan na ni Kristo, nagbalbaliw, iso tinang iwaragawag kinni Kristo. 360. Amin nga mamatikin Kristo, mapan napatayon, ibalod na parigaten na. Idinasarakan na ni Kristo, ison tinang iwaragawag, uray ko na nangarodan ka, he must increase, I must decrease. Uray mataya kung haanin nga siya kagbibiyag kunanan ni Kriston ti agbiag kanyak. Baliktaden. DJ pan nakairuruman na. Ison ti uray no matayon. Nagidiin pa ramid na nga mangiruruman kay mamatikin Kristo. Uray no matayon. Awanan si reserbida ito nga bagi. Tani Kriston ti agbibiyag. Kita di baliktad nga napasamak na niya. Kita DJ nagbalbaliwan na agingga. Nagati intero asa nga lubungan. Na iwaragawag ti surat na. Adalon tay paylaeng, eksakto paylaeng dahi pa nang ibagana, gapu ka dagiti ado nga sursurat na. Napanti inspirasyon na, iso dahi yan, in kahit intero alubong iwaragawag yo tinaimbag damag. Haan nga kasla ka dagiti apostoles nga sinursurwan ni Kristo, simursurot da king kuana, haan sa balit istoryana, anya ti istoryana, nasarakan na laeng ni Kristo, gapu ta irororoman na ni Kristo. Anya tinapintas nga maadal tayo ditoy. Anya tinapintas nga dawatin tayo kini San Pablo. Di ko pa nagbalbaliw na. Yung daduma ka baliktad tayo. Ni Kristo, ni nabunyagan ng Pablo, tinaganahanin nga sa ulo. Kayso na, dakes, idinakita na ni Kriston, uray matayon, inwaragawag na ni Kristo. Anya ti kabaliktad na tibiyag tayo. Go! Nanya kabaliktad na tibiyag tayo. Nabunyagang ka, ingkarim amamati ka kin Kristo, nagkomunyon ka, ngam tawagas ti panagbiag mo, patayom dagiti mamati kin Kristo. Lo, baghan nyo mapupuutan, nagkariak, Kristiyano ak, nabunyagan ak, ngam jiwagas ti panagbiag ko, baka upayam mo, dagiti mayat nga umasidag kin Kristo, kaputawagas ti panagbiag mo. Baka sikanti sa ulo nga mangiruruman ka dagitay, mayat nga agserbi ka, apa sino kayaw siyak lang agserbi. Evaluatin tayo, yararamidan tayo. Baka mo ti pagarup tayo ka asidigak kin Kristo, agkarkararagak. Or kagkari-kari ka nga lektor kada ako light wano padid ta gam jiwagas ti panagbiag mo kada gajay mayat nga umiagserbi nga umasidag ken Kristo ka baka sikapay ti mang papapanaw kanya da. Baka 360 ka mat. Nagkari ka imo na nga naamam ni Kristo ngam jiwagas ti panagbiag mo makademonyo. Anadan tayo. Hantay nga ko na nga gaputak dakti unag ti simbaan ka makatultulong agti pamati. Excuse me. Baka sikapay nga kanayon idto eh. Baka adupay ti masaksaktam kadandanida pay maupay ang gapuking ka ay kalwadan tayo Nagmayat tata ecumenical group. Nagmayat na pampanunutan nagtitipon amin dagiti kwa addamo dagiti katoliko diay nga immalis sadto say no maysa ka kadagiti immalisan da nga napanti sa bali a pamati anya pangawag mo nga tatatebag mo. Gapuking ka, gaputa pa nagsasaom, gaputa pa nakilangan mo, kakasla ka mahangga tao, isikamot tinang papano ka daw da, sino ka nga ron dito itata. So, evaluaten tayo, baka mo, no, nagsisindo ka tayo sa ulo, ni sa ulo, persecutor, nagbalin nga evangelizer, baka na tayo evangelizer tayo didamo, nagbalin tayo mga persecutor. Anad, di pamati, tanang, evaluaten. Sakbay mo nga ibalikasin no makapasakit, amo ibalbalikasin. Tano daduma ka na tagtanim ng kampilan dati dila tayo. Anad. Nya, nariga da jay. Maikadwa. Kuna ni San Pablo, idinalpasin nga nagbalbaliw, naamamunan ni Kristo, he must increase, I must decrease. Pukawon nan jibagina, uray no matayon, haanan panunutin jibagina, taapaya, ni Kriston ti agbibiyag ti kuana. Kaday ti kamalitay no daduma, apaya, datayon santi maiday dayaw.
Kaya tayon ka datay ti agtaderen ito yan. Kaputan naka-live streaming kami ngamin, Father. Iso nga, ori adakin schedule ti agbasa kasi akon. Baka tamo bagbagitay ti maidaydayawan. Baka mga isudan. Anad, nariga. Kala tatay mo't nagitay papastor, babae ka na lalaki mo't ijay. Ag-picture taman, Father, apaya, follower na. Mayat na gijay. Laki barbaring ano ni Apo Diyos ti maidaydayaw. Haan ako mga datayo. Haan anga siya. Haan anga datayo. Taro baka ka no, dumakdakkel tilapayag mong nagbati tanak na tao sa nagdakkel talapayag ko anya nga ro rabbit. Uno kuneho. Haan he must increase, I must decrease. Kitaan tayo pa nagserserbi tayo. Naimbagamon nga nalalaingak. Naibagamon nga na may mayatak na sansantuak. Naibagamon nga kasla agsublikan niya mo di pamadayawan. Haang mga ni Kristo ti maidaydayawan ay aganad tayo Baka ti mo itantanok tayo ter aramidan tayong baka bagbagi tayo mo ten. Baka ti mo itantanok tayo ter aramidan tayong kakaslamod datay ti mailang langitan. Kani sa ulo na witnessan na nga mismo, experience na nga mismo, di pa nagkasya na nagbalbaliw gaputa, nasarakan na mismo ni Kristo. Aging gana nga pinukaw ng di bagina ni Kriston ti mai daydayaw. Kano daduma, isungor da nga ron annadan, isungor nga tanangan. Hang ka nga basak nga kasladay tay ti panangipagurop mon ke una pa mapadpadayawang ka mo ta sa nagaget ka, nasiglak ka, adot maitultulong mo, di gayam sakripisyo nga tulong mo ke nay or no nga met para itipan na kaiday ay apo nagrigat. Awan lugar tayo. Awang kumati para kanya tayo, para kanya na kumaamin. Amin nga sakripisyo tayo, mapan ko mga agserbi para kanya na amin. Kaanadan tayo Baka kung natay mo, baliktadan tayo ni San Pablo. I must increase, he must decrease. Nay, daytan. Awang mata, ni maapo Jesus tinapukawan, ta inuko param mo di lugar nan. Do nga banag, di evangelization tayo. Os to pay laang, wano, nag 360 mo ten, nga dagitay mo mayat nga masidagan ka. Patpatayong matan. Apaya, managing bubukod ka matan, natangsit ka matan, nakuha ka matan, maikadwa. Nadayjay panakaidaydayaw ni Kristo. Isungar nga kuna tayo, maidaydayaw kumati, Diyos. Uri na adda kamali tayo, uri adda kapsot ti kakadwa tayo, uri adda pagkurangan ti tunggal may sakada tayo, ala agti tinulong, agi inarakop tayo, awan tinalalaing ti imatang ti Diyos. Tinalalaing ti imatang ti Diyos, dahi tinapakumbuba nga para kin ni Kristo. Baka mo di bagbagi tayo ti idaydayaw tayo. Maikalo, baka hampay nga nakasentro, kin ni Kristo di jay pag-serserbian tayo. Baka no dadumak, agkam kamali tayo na sa din no titurturungan tayo. Baka ipagarup tayo ka, umig-iggan tayo ti pudno nga Kristo, sa baligayam ti igganan tayo. Medyo nga rod katedral, kung kunami kinapurandi nga dison, idi, no, ada yung amin, ijay antisango na kasjay, ada abot na kasjay, ijay tayo tiladawan ni Saulo, nga nag-ijay kabalyo. Kung kunami, ngayang angaw ka dagiti gagayim may muladjay, bigan, no nag ni San Pablo tan, iso nagbalbaliw kayo, no di pa ila nag, nga nakasakay pa ilang amin. Baka no di pa ilan baka angkay pa mo nagbalbaliw. May met ko mga tiladawan natin ka na ibaltuog, at least na nagkayon. Kano, jay kabalyo na ka simbolo ti power, han? Ay sungarod nga, pagkamat na, simbolo ti power na yampay na ngamin, di nakabitin ijay. Nakakabil. Kaysa may mayat mo dito mga ladawan na nakalagto di kabalyon, nagni sa ulon. Kano daduma, baka nakalugan tayo pala ti power tayo, mat. Baka mamatpati tayo pailati siglat tayo, mamatpati tayo pailati bukod tayo nga diskarte, baka mamatpati tayo pailati bukod tayo nga laing, iti sanikwa tayo, ipagarup tayo ka nalalaing tayo ngam ti daduma gapota, adda nagadahalan uno adda nagtriningan tayo. Ay, adda paila power tayo
Hantay pa nga bimaba. Dagiti ko mga power ko usarim nga para kanya na. Kani ni sa ulo kani kabalyo na nga usaran na ti power na nga mangdadael ka dagiti mamatikin Kriston ka inosarnan nga nangiwaragawag. Tapno maidanon na tinagan ni Kristo. Baka mistik mo iganan tayo. Bagkat iti ata gapote ado ti religion ka mabain kayo nga agpunas-punas ken awam mo dadakkel nga ribulto tayo nya. Jaibigan apo parintumang da sa ngariko so naglamlam paso kami ala agririkos kay lata pasyaren da amin nga bulbulto. Kada jay may sa mo mother butler sa dijay wano lektor punas apunas nakakidaw apo ipon punas na ay apo dijay mo bitbitlog ti kabalyo ni San Pablo ti apan na ipon punas baak gayam. Baka sa bali mo di kaputem. Mga ni San Pablo. No daduma, inyat ibagbaga na dayjay, the symbol of power, no daduma, ti kapten tayo, di mo bukod tayo alaingan, di mo bukod tayo nga, kung no daduma ka, agre-relay tayo, mo igisiglat tayo, muno mo amin nga kadwa mo, si kamo ila na laingan. Baka nakasakay ka pa'y lakabalyohang ka pa'y naanan. Baka ti osarum di pa nagkitam kasi kapay lati kalalainganan ka, nanang dama amin ang ka, anda ka pa'y lati power mo. May San Pablo, di pala kabalyo na. Idinanagan, nagsakay ti kabalyo, di kabalyo nga nagluganan nan, haanan nga power. Instrumento nan nga mangidanon kin ni Kristo. Sino tayo mat? Ayan tayo mat. Manotawon tayo nga naigamar nga agserserbi. Mano nga tawon nga inted mo mat akas Kristiyano. Ta nadalos a puso, hanga daytay hanga ta bagbagim ti inday dayaw mo, hanga ta kukam ti inday dayaw, hanga day ta kinatanok mo ti inday dayaw mo, sino tayo mat? Manurayan tayo pa'y mga nagtay ti kabalyaw. Noon nakamapagnakam ni Apo Diyos sa kantulag nakam mo nagpiwis ka. Makita, sobra ta bannog tangiwa mo sumanao ka, gore ka ta pagpiwisan ka, kung na isa hanggang tumakachismisan, gunggunam. Baka sobra mo tatangsit mo, itibkol na ka. Natangsit di may sa asakam, di may sa nababata, pilay kanto, yan ada yung apo. Baka mat. Iso nga di jay, every now and then kakabsat, laglagi pa, ay palpalagi pantay lata, di bagbagi tayo. Uray no, adda tayo jay kangangatwan nga alimpatok ti karir tayo, siglat tayo, palagi pantay lata, ano si asino tayo. Uray no ko nam nga nasiglat ka, uray no ko nam nga kapigpig sa palagi pamlata, no sino ti power mo, sino ti idaydayaw mo. Uray addaan ka, uray no sikat ti nyanaganan, kasalunatan tata, palagi pamlata, ano si asino kanto. Ngala ni San Pablo, nagbalbaliw, nagbalin nga nangiwajay ay mamapatay kadagiti mamatiken Kristo. Idinasarakan ng Kristo, inwaragawag na ni Kristo. Nagmayat ko maanga surutin tayo. Ngam nagrigat mo ngamin nga aramidan. Nang runa no, ado ammo tayon. Nagriga mo gamin nga tungpalan. Nang runa no, adot padas tayon. Di mat? Nagriga mo gamin nga tungpalan. No, nababa nang tayo naan. Nagajakat ti mangguyod kanyam tapno mapukaw mo. Intuno ko ang ka nagriga mga kunatayo nga hama nga ni Kristo, bagbagi tayo mati iday-dayo tayo, ay apo ka, dayo tayo pa'y ay tinagan ni Kristo. Naladawaton tayo pa nang ibabaet na. Sapay kumata makapudno tayo. Basahin nyo na kita surat na. No kaya mo nga adang mamam ni Kristo, Ebanghelyo, ken digajay surat ni San Pablo. Hindi yun sapay makaikabisa mo ti surat ni San Pablo mo. Awan sa nga talaga. Basahin nyo di surat ni San Pablo, no amirisan nyo di ibagbagana, talaga nga agpakumbaba ka. Ngam na nabasa mo, may mo man impasikat, ito yun, agawid kan. Di kayo pagbasbasa ti Biblia, siyak nabasa kon, wang nga rod, na imbiyag mo. Haan? Basahin nyo di surat ni San Pablo, kalpasan di for Gospels, jay surat ni San Pablo, nagmayat niya imbaganan to jayan niya, nga haanan nga siya ti maidaydayaw, ni Kristo ti maidaydayaw. Nagpakumbaban nga puso, day dinatangsit.
nagpakumbaba, dahil dinaturay, na inserbi na tituray na. Disirib na nga nangidaulo, sa balin ti pagsiriban nan para kin ni Kristo. Nala misyon tayo amin akakabsat awis mat kada tayo.